No suelta la bomba. No. Socorro. Aski urukipan taqinitaki, kunjamasiptasa? Aski urukipanaya yatichiri. Aski urukipanaya yatichiri. Waliki, qallantañäni, jichhürux yant'äwinakampiw qallantañäni, ¿sí? Hoy día vamos a empezar con el examen final, ¿ya? Qillqt'anchik, ¿ya? Qhipa yant'äwi, ese es examen final, ¿ya? Vamos a empezar de forma voluntaria, ¿ya? Los que quieran empezar, ¿ya? Luego, al final preguntaremos quién más, ¿no? Pero no creo que terminemos hoy día, ¿ya? Bien, Edson, ¿quieres preguntar o quieres empezar? Empezar, yatichiri. Ya. Walik, marat suyt'ita. Walik, mä qallantañäni, ¿ya? Siguen entrando, siguen entrando. Ya, walik. Qallantañäni jilata Edson. Aski urukipan jilata. Aski urukipanaya yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Edsonwa. Ya, jilata Edson, kawkitätasa? Punotawa. Punota, waliki. Jilata Edson, qawqha maranïtasa? Nayax 48 maranitwa. Ah, waliki, jilata Edson. Jilata Edson, jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Wilder satawa. Ah, jilata Edson, jumax kuna lurirïtasa? Nayax yatichiriwa. Ah, kunas yatichañ utan sutipaxa? Es Tecnológico Mañazo. Ah, jiwas sutikis jilata. Jilata, jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki, qharürux kuna urunisa? Qharürux illpa uruniwa. Ah, waliki, kuna maranktansa, jilata? Mara takxa. Ah, ya, mara, kuna maras chhamarax? Marataxa, taqa. Phaxsiwa, phaxsiwa. Kuna maranktansa? ¿En qué año estamos? 20, 20ni, 2021. 2021. Ya, jilata, jumax uywanïtati? Jisa, uywaniwa. Kuna uywanïtasa? Anuwa. Qawqha anunïtasa? Pä anuwa. Ah, kuna saminis anunakamaxa? Lanawa satawa. Ah, no, sami. Este color, este, es el chumpiwa. Ah, waliki jilata Ignacio. Walik, ukhamax yaqhuru jikisiñäni, jikisiñkamay jilata. Jikisiñkamay yatichiri, pay suma yatichiri. Walik jilata Ignacio, Edgar, Edson. Edson, tus apellidos, por favor. Edson Ignacio, Ignacio es apellido paterno, Velasco. Ah, ya, muy bien. Waliki. Pay suma yatichiri. Waliki. Ya, khitis. Voluntarios. Yo, yatichiri. Delia. Sí. Walik. Kullaka Delia, qalltañäni. Aski urukipan, kullaka Delia. Aski urukipanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Delia Canaza Arias. Kullaka Delia, kawkitätasa? Nayax Santa Cruztatwa. Ah, waliki, kuna luriritas kullaka Delia? Nayax jakhuritwa. Ah, kawkins irnaqta? Ah, empresaxax Marka Mercado satawa. Ah, jiwa sutikiw kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. Jumansti yatichiri? Nayax kimsa, pä jilani mä kullakanïtwa. Kullaka Delia, jilanakaman sutipax kunasa? Jilïr jilaxan sutipax Wilfredowa. Sullkirinsti? Sullkirinsti Evera satawa. Ah, walikisa. Tatamax kuna luriris kullaka Delia? Tataxax q'iwiriwa. Ah, Delia, jumax uywanïtati? Jisa, pä uywanïtwa yatichiri. Kuna uywanïtasa? Mä anitumpi, mä phisimpi. Ah, jiwakiw. Phisimax kuna sutinisa? Phisijax Rocky satawa. Ah, kuna saminisa? Phisijax q'illumpi janq'umpiwa. Ah, wali jiwa samikis ukaxa. Kullaka Delia, jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, kuna pachas anchhitax kullaka? Perdón, yatichiri, no la escuché. Kuna pachas anchhitaxa, ¿qué hora es? Anchhitax 6 alwat 43 qhatanaw saraqi. Ah, waliki kullaka. Jikisinkamay kullaka Delia. Jikisinkamay yatichiri, pay suma. Waliki. Waliki. Muy bien, Delia, just'aytaw. A ver, Mónica, ¿quieres empezar? Jisa yatichiri. Ya, muy bien. Qallantañan jumax, ¿ya? Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Mónica Giovanna Zapana Quijuwa. Waliki kullaka, kawkitätas kullaka? La Paz markatatwa. Ah, waliki. Jumax kuna luriritasa? Naya ingenierotwa. Kawkins irnaqta? Jichha jani lurti nikuna, utankastwa. Ah, ay. Kullaka, jumax qawqha jilanïtasa? Naya kimsanitwa. Ah, tatamax sutipax kunasa? Tataxan sutipax Sebastianawa. Jupax kuna luririsa? Uta luririwa. Ah, waliki. Kullaka Giovanna, jumax uywanakanïtati? Jisa, uywanitwa. Kuna uywanïtasa? Anunakanitwa. Qawqha anunïtasa? Kimsani. Ah, walikisa. Kullaka Delia, jichhürux kuna urusa? Jichhüru pachuruwa. Ah, wasürux kuna urunsa? Wasüru saxra urunawa. Ah, waliki, kuna phaxsinktansa? Mara t'aqa, phaxsi mara t'aqawa. Ah, waliki, kullaka Mónica. Yaqhurkami, kullaka Mónica. Yaqhurkama, yatichiri. Muy bien, Mónica, walikiw. Ya. Antonia, empezamos. ¿Estás lista, Antonia? Jisa, yatichiri. Waliki, jisa. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayax phuqhat sutijax Antonia Calle Mollos. Waliki, kullaka Antonia. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki, kullaka Antonia, jumax kuna luriritasa? Nayax jakuritwa. Kawkins irnaqta, kullaka? Nayax independiente sawa, yatichiri. Ah, walik, walik, jumax jilanakanitati, kullaka? Jisa, yatichiri, nayax pä jilatanitwa. Kunas sutinakapaxa? Sutijax, mä jiliri Juan Carlos, sullkir jiliri Diego. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tatitujax Nicolás Leoncio. Jupax kuna luririsa? Tatitujax khiwiri. Ah, khiwiri. Walik, walik. Jumax uywanakanïtat, kullaka Antonia? Jisa, yatichiri, naya mä anito uywanitwa. Kuna sutipaxa? Capuchino satawa. Ah, jiwa sutikiw, kullaka. Kuna phaxsinktans, kullaka? Aka phaxsinsa mara, marataka, maratakawa. Ah, waliki, kullaka. Yaqhurkam, kullaka. Yaqhurkam, yatichiri, pay yatichiri. Waliki, kullaka Antonia. Ahora empezamos. Florland, ¿estás lista? Lista, yatichiri. Ya, walik, jumax qallantañäni. Ya, chakuchi. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax sutijax Pukata Augusta Florencia Landa Gamio. Augusta Florencia. Landa Gamio. Walikiw, kullaka, jumax kawkitätasa? Punotawa. Ah, walikisa, kullaka, jumax kuna luriritasa? Yatichiriwa. Ah, kawkhans yatista? Punotawa. Y es Glorioso San Carlos. Ah, ukan yatista, ah, waliki, kullaka. Jumax jilanakanïtat, kullaka? Mä jila, jilatawa. Ah, jilaman sutipax kunasa? Abelardawa. Ah, jupax kuna luririsa? Yatichiriw. Ah, tataman sutipax kunasa? Isidorawa. Mamamansti? Vilmawa. Ah, jumax uywanïtat, kullaka? Mä anuxa. Ah, kuna saminis anumaxa? Khillu. Kuna manq'as jumatak wali aski? ¿Cómo se dice? Grajeawa. Ah, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, kuna maranktansa, kullaka? ¿Al año? Sí, ¿qué año estamos? Kuna maranktan? 2021. Ah, waliki kullaka Florencia. Waliki, jikisinkamay. Jikisinkamay yatichiri. Waliki, waliki. Michael, ¿estás listo? Jisa yatichiri. Waliki, qallantañäni. Jilata, aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimax kawkiris jilata? Nayan phuqhat sutixax Michael Mamani Limachi satawa. Ah, waliki, jilata Michael, kawkitätasa? Nayaxa El Alto markankiritwa yatichiri. Ah, kuna luriritasa? Ah, nayaxa arxatiritwa. Ah, kawkhats irnaqta? Nayax Chukiyawu markan irnaqta. Ah, waliki, jumax jilanakanïtat jilata Michael? Jisa yatichiri. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Sutipax kunasa? Freddy satawa. Jupax kuna luririsa? Ah, jupax palla pallawa. Ah, waliki jilata. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhürux pacha uru yatichiri. Ah, a ver, kuna maranktansa? Ah, 2200, no, 2221. No, 21. Ah, 21. Waliki, jumax uywanïtat jilata? Pä anunïtwa yatichiri. Ah, walikisa, kuna sutinakanisa? Ah, jach'anxa Max satawa, ukatsti jisk'anxa Canela satarakiwa. Ah, jiwa sutinakakiw jilata. Waliki, yaqhürkam jilata. Yaqhürkamay yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien, Michael. Virginia Pacheco, ¿estás lista? Jisa yatichiri. Waliki, aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Kullaka Virginia, juma phuqhat sutimax kunasa? Virginia Pacheco Laura. Kullaka Virginia, kawkitätasa? Nayaxa Altupata markan, markan. Ya, kuna luriritas kullaka Virginia? Nayaxa qulliritwa. Ah, kawkhans irnaqta? Nayaxa irnaqtwa calle Capitán Ravelo, La Paz markan. Waliki kullaka, jumax jilanakanïtati, kullakanakanïtati? Jisa, kullakanïtwa, kimsa kullakanïtwa, pä jilatanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipaxa Mario satawa. Jupax kuna luririsa? Ah, jupaxa lawa khithuriwa. Ah, waliki, kullaka, jumax uywanakanïtati? Jisa, mä anunïtwa, mä anunïtwa. Ah, waliki. Utamax kuna saminisa? Ah, utaxaxa janq'u samiwa. Ah, waliki. Wasurux kuna urunsa? Wasuruxa saxra urunwa. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa kullaka Virginia? 6, 6, 6, ay, alwa. 6 alwa, 6 alwa, alwawa. Ah, waliki kullaka, jikisinkamay kullaka. Jikisinkam yatichiri. Waliki, muy bien, Virginia. Un segundo. Ya, walik, seguiremos, seguiremos. Virginia, ya lo has hecho. Efraín Yahuasi, ¿estás lista? ¿O estás listo? Jisa, yatichiri. Waliki, aski urukipan jilata. Aski urukipana yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nan phuqhat sutixaxa Efraín Yahuasi Suri satätwa yatichiri. Jilata Efraín, kawkitätasa? Nayaxa aka Ciudad de La Paz, provincia Camacho, mä ayllun jakasta jilata, yatichiri. Ah, waliki jilata. Kuna lurirïtasa? Nayaxa yapump uywamp jakasirït, pero yatiqaskarakta yatichiri. Ah, kuns yatiqaskta? Sistemas informáticas. Ah, walik kust'at yatitat jumax. Jilata Efraín, jumax jilanakanïtati? Jisa yatichiri, paqallqu jilanïtwa. Ukhamaraki kimsa jilata. Ah, walik, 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 walik. Este, jumax kuna uywanaks uywachta? Naya utjixa mä qalakayu, asnitu, ukhamaraki uwijanaka. Ay, ukhama, yatichiri. Ah, kuna achunaks achuyta? Aksun achuwa ch'uqi, apilla, jawasa, siwara, ukanak yatichiri. Ah, waliki. Kawkhans uk aljapxta? Ukaxa aka Chuquiago markaru apapxta, Ciudad de La Pazar. Ah, waliki, jilata Efraín. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhüruxa phaxsi uruwa yatichiri. Ah, kuna maranktansa? 2021 maran yatichiri. Ah, waliki, kuna phaxsisa? Kuna phaxsinktansa? Jichha phaxsixa mara t'aqa phaxsi. Mara t'aqa phaxsi. Ah, ya, walik, walik. Tataman sutipax kunasa? Tataxanxa Lorenzo Yahuasi Suri, jay ukham sata. Ah, mamamansti? Juana sataraki. Ah, ya, ya. Waliki, jilata Efraín, yaqhürkam. Yaqhürkam, pay sum yatichiri. Waliki, muy bien, Efraín. Emilce, ¿estás lista? Jisa yatichiri. Waliki, aski urukipan, kullaka Emilce. Aski urukipanaya yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax kullaka? Nayan sutixa Emilce Edith Flores Mamani sutinitwa. Ah, kullaka, kawkitätasa? Nayax Juliaca markan utjasta, Perú. Ah, walikiw kullaka. Jumax jilanakanïtati? Mä jilanïtwa. Jupan sutipax kunasa? Raúlawa. Ah, kuna lurirïtas kullaka? Nayax yatichirïtwa. Ah, kawkhans yatichta? Aka Juliaca markana. Ah, waliki, kunas sutipax yatichañ utamanxa? Sutipax IES César Vallejo sutiniwa. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanakanïtat kullaka? Mä anitunïtwa. Ah, mä anu. Kuna sutipaxa? Canuto. Ah, jiwa sutikisa. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, qharürux kuna urunisa? Qharürux illap uruwa. Uruniwa. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Tataxa yatichirinwa. Yatichirinwa. Ah, walik, walik. Jikisiñkam kullak, walikiw. Jikisiñkamay yatichiri. Muy bien, walikiw, Emilce. Pay suma yatichiri. Waliki kullaka. Doris Mollo. Akankastwa yatichiri. Walik, qalltañäni. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixax Doris Herminia Mollo Calle satatwa. Kullaka Doris, kawkitätasa? Nayax Arinka markan irnaqtwa yatichiri. Ah, kuna lurirïtas kullaka Herminia? Nayax Yatichiritwa, yatichiri. Ah, jumax Aricatapinïtati, jan kuna yaqha chiqatätacha? Yaqha chiqatwa, yatichiri, masimatwa. Ah, Bolivia markatätati. Jisa. Ah, walik, walik, kullaka Doris. Jumax jilanakanïtati? Jisa, suxta jilatanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Concepción Mollo Véliz satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Jupax awatiriwa, qarwaniwa. Ah, walja qarwanipachaw jumax. Jumax kuna uywanakanïtasa? Nayax Khirwa markan khuchinïtwa. Ah, walja khuchinïtati? Jisa. Ah, walik, walik. Kullaka Herminia, jichhürux kuna urusa? Pacha uruw, yatichiri. Ah, kuna maranktansa? 2020 marani, ukhumaw, yatichiri. Ah, ya. Walikiw, kullaka Doris. Jikisiñkamay. Jikisiñkamay, yatichiri. Pay suma. Waliki, muy bien, Doris. Maricruz Cosme, kullaka Maricruz. Sí, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax? Maricruz Cosme Llana. Kullaka, kawkitätasa? Nayax La Pazatwa. Ah, kuna luriritasa? Nayax yatiqiri. Kawkhans yatiqta? Universidad UMSA. Ah, kuns yatiqaskta? Contabilidad. Ah, walikiw, kullaka Maricruz. Jumax qawqha jilanïtas, kullaka? Nayax pusi jilanïtwa, yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Juliowa. Jupax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa. Ah, mamaman sutipax kunasa? Mariawa. Jupax kuna luririsa? Jani kuna luriwa. Ah, jumax uywanïtat, kullaka Maricruz? Jani uywanïkti, yatichiri. Ah, utamax kuna saminisa? Chuqñawa. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhürux inti uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Pacha uruwa. Ah, ya. Ya. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 6 alwat 40 k'atanakaw saraqi. Ah, walikiw, kullaka. Jikisiñkam, kullaka Maricruz. Jikisiñkamay, yatichiri, pay suma. Walikiw. Armin Mamani, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipanay, kawkïris phuqhat sutimax? Nayan sutixax satawa Armin Waldo Mamani Quena. Kawkitätasa, jilata? Nayaxa Oruro markatätwa. Ah, Oruro, kawkha chiqatätasa? Nayaxa khaysa provincia Carangas, Corque, comunidad Lacalaca, uksatätwa. Ah, walikisa, uñjtwa mä juk'anak uka chiqanak, este, jilata Armin, kuna luriritasa? Nayaxa jakhuritwa, planilla de sueldos uka luriritwa. Kawkhans irnaqta? Nayax irnaqtwa aka jach'a yatiqañ utana Escuela Nacional de Salud. La Paz markana. Ah, walik, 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 jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax satawa Germán Mamani Espinosa. Jupax kuna luririsa? Jupaxa phusiriwa. Ah, kawkïr phusañtamans irnaqi? Irnaqiwa khaysa Oruro markana, banda Intercontinental 100%. Ah, walik suma jach'a tama nawax. Waliki, jumax uywanïtat, jilata Armin? Jisa, uywanïtwa, qarwanïtwa, walijaw qarwaxa. Ah, walja qarwanïtat, walik, walik. Jilata Armin, qawqha jilanïtasa? Nayaxa pä jilanïtwa. Kunas sutinakapaxa? Maynir jilax satawa Iben Silvio Mamani Quena. Sullkiristi satawa Dilma Mamani Quena. Ah, walikiw jilata. Jilata Armin, kuna phaxsinktansa? Marat'aqa phaxsinktanwa. Ah, kuna urus jichhüruxa? Jichhüruxa pacha uruwa. Ah, walikiw jilata Armin. Yaqhürkama. Jikisiñkama, yusphayara yatichiri. Walikiw Armin. Muy bien. Nora Inés. Aquí yatichiri. Waliki, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Naya Nora Inés Flores Pinto. Kawkitätas kullaka? Nayax Oruro tatwa. Ah, kuna luriritas kullaka Nora? Nayax jakuriwa. Kawkhans irnaqta? Nayax irnaqta oficiniwa. Ah, Oruro markana. Oruro markana. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanitati? Nayax mä wank'uwa. Ah, kuna saminis wank'umaxa? Nayan, ay, café, ch'umpi. Ch'umpiwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Enriquewa. Mamamansti? Inesawa. Tatamax kuna luririsa? Tata yapuchiriwa. Mamamasti? Yatichiriwa. Ah, waliki. Kullaka, jichhürux kuna urusa? Kuna urusa, jichhürux pacha uruwa. Ah, anchhitax kuna pachasa kullaka? 6 alwat 32 k'atanakaw saraqxi. Ah, walikiw kullaka, yaqhürkam kullaka Nora. Yaqhürkam yatichiri. Bien, walikiw kullaka Nora. Marta Quino. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay kullaka, kawkiris phuqhat sutimax? Nan phuqhat sutixax Marta Quino Condori satawa. Ah, kullaka Marta, kawkitätasa? Nayax La Paz markatätwa. Kuna luriritasa? Yatichiritwa. Kuna yatiqañ utans yatichta? Ah, ciencias sociales yatichiritwa. Ah, waliki. Kullaka Marta, tatamax kuna sutinisa? Tataxax Martín Quino satawa. Mamamasti? Mamaxax Hilaria satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax arxatiriwa. Ah, mamamasti? Mamaxa utankakiriwa. Ah, walikiw. Jumax uywanakanïtati kullaka? Jisa, pä anitunïtwa. Kuna saminakanisa? Saminakapa ch'iyarawa. Ah, walikiw. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Qharürux kuna urunisa? Qharüru illapa uruniwa. Ah, kuna phaxsinktansa? Marak'atawa. Ah, walikiw kullaka Marta. Jikisiñkam. Jikisiñkam yatichiripay. Muy bien, walikipuniw kullaka Marta. Gregoria, kullaka. Gregoria Cruz, kullaka. Akankasktï yatichiri, waliki yatichiri, aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay, kawkiris phuqhat sutimax kullaka? Nan phuqhat sutijax Gregoria Cruz Pilco. Kawkitätas kullaka? Maya anchhitax aka Juliaca markan utjt'astx, pero nax Yunguyo markatätwa. Ah, Perú markan. Ah, walik, walik kullaka. Perú marka suyun. Kuna luriritas kullaka? Nayaxa yatichiritu, jilat yatichiri. Ah, walik, walik. Kuns yatichta? Nayax jisk'a wawanakaru yatichtxa. Ah, walik, walik. Tatamax sutipax kunasa? Tatajan sutipaxa Hipólitowa, Hipólito Cruz Limachi. Jupax kuna luririsa? Jupaxa yap luririwa yatichiri. Ah, mamamasti? Mamajaxa Agripina sata, ukaxa Alaxpacha markaru sarawayxix yatichiri, Wayra Phaxsikiw sarawayxix. Llakisiñjamas kullaka. Ukham llakisitaki. Qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtu. Ah, kunas sutinakapaxa? Jiliri jilajanxa Ángel sata ukat. Sullka ukayrinxa Félix satarakiwa. Ah, jupanakax kuna luririnakasa? Ángel sikiw jilirijaxa, ukaxa irnaqt'ixa, mä minan irnaqt'ixa. Sullkirinsti? Sullka ukaxa auto q'iwirirakiwa. K'añasku q'iwiri ukaxa. Ah, walikiw. Jumax uywanakanïtat kullaka? Jisa yatichiri, naxa uywanitu pä wallpani mä phisini. Ah, phisimax kuna saminisa? Phisijaxa mayja qaqa phisiwa. Walikiw kullaka. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, walikiw kullaka. Jikisiñkamay kullaka. Jikisiñkamay jilat yatichiri. Yuspagara. Walikiw. Muy bien. Rosa Illanes. Kunktati? Akankastwa yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay, kawkiris phuqhat sutimax? Nayan sutijax Rosa Illanes Mena satatwa. Kawkitätas kullaka Rosa? La Paz markata. Kuna luriritasa? Ay, yatichiritwa naya. Kuns yatichta? Jisk'a wawanakaru yatichta. Ah, kuna yatiqañ utans yatichta? Sagrada Familia. Ah, uñjtuk. Ah, walikisa. Jumax jilanakanïtati? Jisa yatichiri. Qawqha jilanïtasa? Kimsa jilanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Luis Illanes López satawa. Jupax kuna luririsa? Tramitadorawa. Ah, mamaman sutipax kunasa? Mamajan sutipax Paulina Mena. Ah, jumax uywanïtat kullaka Rosa? Jisa yatichiri, pä uywanïtwa. Kuna uywanakanïtasa? Ah, mä anitu, mä phisitumpiwa. Ah, phisimax kuna saminisa? Ch'iyaramp janq'umpiwa. Kuna sutinisa? Ah, Misi satawa. Ah, jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Kuna pachas anchhitaxa? Anchhitax 6 alwa, 46 k'atanakaw saraqi. Ah, walikiw kullaka Rosa, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri, pay yatichiri. Walikiw kullaka Elba, kunktati? Akankastwa yatichiri. Qalltañan. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayax Elba Amelia Torres Tiñini satawa. Ah, kawkitatasa, kullaka? Nayax El Alto markawa, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax yatikiriwa, yatichiri. Kawkins yatiqta? Nayax yatichiri, no, yatichiri. Ah, kawkir yatiqañ utans yatiqta? ¿En qué normal? ¿Dónde estás? Normal del Alto, yatichiri. Ah, walikiw. Kunatakis yatiqaskta? ¿De qué especialidad vas a hacer? Artes plásticas, yatichiri. Ah, walikiw, kullaka Elba. Jumax jilanakanïtati? Jisa, yatichiri, pä jilanïtwa. Ah, jupanakax kuna luririnakasa? Mä jilata arxatiriwa. Maynisti? Sí, yatichiri. ¿Y el otro? Maynisti? Ah, yatikiriwa, yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxax Cristóbalawa, yatichiri. Ah, mamaman sutipasti? Mamaxax Neliawa. Ah, jumax uywanakanïtati, kullaka? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Pä anu, pä pisinïtwa. Walikiw, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Pacha uru, pacha uru. Walikiw, kullaka Elba. Jikisiñkamay. Jikisiñkama, yatichiri. Walikiw. Willy Segarra, kunktati? Sí. Walikiw, qalltañän, aski urukïpan, jilata. Aski urukïpanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Willy Segarra Nina satawa. Jilata Willy, kawkitatasa? Nayaxa Altupata qamirïtwa. Ah, kuna luriritasa, Willy? Nayax yatichirïtwa, jilata. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Ah, kaysa provincia Pacajes inktwa. Ah, jilata, qawqha maranïtasa? Nayax 41 maranïtwa. Ah, waliki, qawqha jilanïtasa? Kimsa kullakanïtwa, jilata. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Esteban Segarra satawa. Mamamansti? Justina Nina satawa. Tatamax kuna luririsa? Khaysa patan yuririwa. Ah, mamamax kuna luririsa? Ukhama khaysa, tataxan ukampiwa. Ah, walikiw. Jumax uywanakanïtati? Qarwanakanïtwa. Ah, qawqha qarwanïtasa? Mä 20 qarwanïtwa. Ah, walja qarwanïtasa. Qamirïta ukhama, jilata. Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux pacha uruwa. Ah, kuna maranktansa? 2021 maranktan. Ah, walikiw, jilata Willy. Jikisiñkamay. Jikisiñkama, yatichiri. Walikiw, kullaka María Helen. Yatichiri. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpan, aski urukïpan, yatichiri. Kullaka, kawkitatasa? La Paz satawa, La Paz markatatwa. Ah, waliki, kawkïris phuqhat sutimaxa? Yatichiri. Phuqhat sutimax kawkïrisa? Ah, nayax María Helen Huanca Quisbert. Ah, kuna luriritas, kullaka? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Turismo. Kawkir yatiqañ utans yatiqaskta? Nayax yatiqaskwa UMSA. Ah, kuna maranktasa? Pä maratwa, segundo año. Ah, payani, ¿no? Payani. Ah, pä maranktat. Ah, walik, walik. Naya ukakipanarak yatiqawaytux. Jumax uñt'pachätaw Dante Caero, José Hidalgo, Doris Arias, Amorrio, José Luis. Universidad Mayor de San Andrés. Ah, UMSA. Walik, walik. Uka pachpan nayax yatiqawaytux. Walikiw, qawqha jilanitas, kullaka María? Mä jilanitwa, yatichiri. Sutipax kunasa? Jilajan sutipax Álvaro. Jupax kuna luririsa? Jupax qhiwiriwa, qhiwiriwa, qhiwiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataman, ah, ya, ok. Tatajan sutipax Cristóbal. Jupax kuna luririsa? Qhiwiriwa. Ah, walikiw. Jichhürux kuna urus, kullaka María? Jichhürux pacha uruwa. Ah, walikiw, kullaka. Jikisiñkamay, kullaka María. Jikisiñkamay, yatichiri. Waliki, muy bien. Elvis. Elvis. Aski urupanay, yatichiri. Aski urukipanay, kawkiris phuqhat sutimax? Elvis Choqueapaza Condori. Jilata Elvis, kawkitätasa? Juliacatat, yatichiri. Ah, kuna luriritas, jilata? Yatiqiritu, yatichiri. Kuns yatiqaskta? Psicología, UNSA. Ah, walikiw, walikiw, jilata. Jumax qawqha maranïtasa, jilata Elvis? 23. Ah, waynutukisktaw, jilata. Tataman sutipax kunasa? Valentín. Mamamansti? Dina. Ah, tatamax kuna luririsa? Awtu q'iwiriwa. Ah, jumax qawqha jilanïtasa? Sullkiri utji, kimsa. Ah, jumax uywanakanïtati? Anuxa payawa, wallpanakampi. Ah, utamax kuna saminisa? Utaxax q'illuwa. Ah, walikiw. Kuna phaxsinktans, jilata? Marat'aqa. Kuna maranktansa? 20, no, 2021 marank. Walikiw, jichhürux kuna urus, jilata? Jichhürux pacha uru. Ah, walikiw, jilata Elvis, jikisiñkama. Aski urupan, yatichiri. Walikiw, muy bien. Brígida Rosemary. Aski urukip. Aski urukipan. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayana phuqhata sutiñaxa satawa Brígida Rosemary Nina Nina. Ah, ya. Walikiw, kullaka, kawkitätasa? Nayaxa khaysa Uru Uru markatätwa, provincia Carangas, Corque uksata. Jumax kuna luriritas, kullaka? Nayaxa yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Khaysa Jach'a Yatiqaña, Escuela Nacional de Salud. Ah, walikiw, kullaka. Enfermería yatiqaskta? Jisa. Ah, walikiw, kullaka, qulliriyätaw ukhamax. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax satanwa Irineo Nina Tapia. Jupax kuna luririsa? Jupaxa yatichirinwa. Ah, walikiw. Mamaman sutipasti? Luisa Nina Chambi. Ah, walikiw. Jupax kuna luririsa? Jupaxa utanakana irnaqt'irinwa. Ah, walikiw. Kullaka Uywanak uywachasa. Ah, uywanakan. Qawqha uywanitas, kullaka? Kuna uywanakanitas? Qawqha uywanitas? Nayan qawrankaxa 150-niwa. Wow, mä wali qamirita ukhamaxa. Iwijasti 55-ni. Ah, walik, walik. Jumax jilanakanitati? Ah, kinsa jilanitwa. Ah, jichhürux kuna urus, kullaka? Pacha uru jichhüruxa. Walikiw, kullaka Brígida, jikisiñkama. Jikisiñkama, tata yatichiri. Walikiw, muy bien, Brígida. Miguel y Gerson más, ¿ya? Es dos más últimos de por hoy, ¿ya? Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipanay, jilata, kawkïris phuqhat sutimaxa? Yatichiri, ¿me podría preguntar un poquito lento, por favor? Recién estoy entendiendo y me cuesta entender la pregunta, la velocidad que lo hace, por favor. Ok, muy bien. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayax sutixax José Miguel Torres Tiñiwa. Ah, kawkitätasa? Kawkitätasa, ah, ya. La Paztawa, nayax La Paztawa. Kuna luriritasa? Yatiqiri arxatirinitwa. Estudiante de... Kawkïr yatiqañ utans yatiqaskta? ¿Dónde estudio? UNSA, UNSA. Ah, walikiw, jilata. Juman tatamax kuna sutinisa? Tatamax, ¿me vuelves a repetir, por favor? Tatamax kuna sutinisa? Tatamax Cristobalawa. Tatamax kuna luririsa? Tatamax yatichirinitwa. Mamaman sutipax kunasa? Mamamax sutixax Neliawa. Mamamax kuna luririsa? Mamaxax ama de casa. Ah, qawqha jilanïtasa? Qawqha. ¿Me vuelves a repetir, por favor? Qawqha jilanïtasa? Qawqha jilanïtasa. Ah, ya. Pä kullaka. Pä kullaka, dos hermanos. Ah, walikiw, jilata. Jumax uywanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Pänitwa. No, pä anutwa. Dos perros. Ah, jichhürux kuna urusa? Pacha. Pacha. Walikiw, jilata José Miguel, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, práctica y sufijos posesivos, ¿ya? El jamapasa, ¿ya? Gracias, yatichiri, voy a practicar. Walikiw, Gerson, qhipqhipa. Jisa, yatichiri. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? El Alto markatatwa. Phuqhat suti, suti, suti. Ah, perdón, perdón. Gerson Choque Ticona. Nayan Gerson Choque Ticona. Nayan suti Gerson Choque Ticona. Ah, Gerson Choque Ticona, ¿walikiti? Jisa. Ah, kawkitätas, jilata? El Alto markatatwa. Kuna luriritasa, Gerson? Yatiqiri. Kawkins yatiqaskta? Yatiqiri. Estudiante. Ya, kawkina. ¿Dónde? Estoy en la promo. Ah, walik, walik, walik. Justaytaw Gerson, walik. Ukhamax yatintasktax, walikpun. Kuns jichhax yatiqäta, ¿qué vas a aprender ahora? Una vez terminando. Informática quería estudiar después. Ah, walikiw, jilata Gerson. Qawqha maranïtasa? Ya. 10, 9? Sí, jisa. Ah. 9, 9. Waliki, tataman sutipax kunasa? ¿Cómo? Tataman sutipax kunasa? Silverio. Jupax kuna luririsa? Está jubilado. Ah, mamaman sutipasti? Mamaman sutipax Seferina. Qawqha jilanïtasa? Mä, no, pä jilanïtwa. Ah, uywanakanïtati? Kuna? Uywanakanïtati? ¿Tienes animales? Jisa. Kuna uywanïtasa? Perdón, una llamada. Kuna uywanïtasa? Pä anu, mä phisi. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Pacha uru. Waliki, jilata Gerson. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien. Un poquito de práctica y ya vas a estar muy bien. Waliki. Waliki, ukamp jichhür tukuyañäni, qharüru, jurpüru wasitan yant'äwimp sarantarakiñäni, ¿ya? Con eso terminamos hoy. Pasado mañana continuamos con el examen. Hoy han participado 23, 23, ¿ya? Esperemos seguir con ese mismo ritmo. Sí, Efraín. Al grupo he subido el video y creo que no aparece. Me decía que tenía que esperar la aprobación del administrador. No sé si está bien. Sí, hoy día vamos a aprobar, ¿ya? Ah, ya. Waliki, yatichiri. Muy bien. Yatichiri. Sí. Yatichiri, una consultita, mi esposa es Brígida, está en el campo, está en prácticas, entonces me parece que se ha olvidado su contraseña para entrar por la página. Yo soy su esposo, ¿puedo subir yo su video? Porque ha dejado su video hecho ya. Ah, ya, pero para Facebook no necesita contraseña, directamente es. Directo nomás. Sí, al Facebook es, el link he pasado, un grupo es, no es página, ¿ya? Ah, ya, grupo, pero yo puedo subirlo yo mismo, en ahí mismo, con su nombre, no se puede. Sí, con su nombre, ¿no ve? Ahí dice, ¿no ve? Van a poner aymara para todos, nombre, ciudad, país y algunos enlaces, ¿no ve? Entonces, puede colocar. Está bien, está bien, gracias. Walikiw, jikisiñkam taqin, walik qhiparapxäta. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri. Pregunta. Sí. Yatichiri. Yatichiri, ¿hasta cuándo hay plazo para el video? Es hasta el domingo. Yatichiri, una pregunta. Sí. Sobre los trabajos que aún no hemos enviado, ¿podemos enviarlo hasta el día de, hasta qué día podemos enviar los trabajos que aún no hemos hecho? Lo más pronto posible los trabajos. Ahora, el final hasta el domingo. Yatichiri. Sí. Yatichiri, los que ya hemos dado el examen, ¿ya no tenemos que volver a dar o tenemos opción a mejorar, yatichiri? ¿Cómo califica? Depende, digamos, del tiempo, ¿ya? Entonces, vamos a dar preferencia a los que no han dado, digamos. Entonces, en caso que termináramos y habría tiempo, ahí puede mejorar, ¿ya? Ya, yatichiri.